Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seekuna Alfadil, Seekuna Siise, n na baadimmaa ye ɲininkaroo naati, a ko a baari musumaa, a keemaa wo le be taama dulaa to, bari janniŋ futuwo be siti la, musoo ye kee ɲininkaa le fo a ye kayitoo soto baŋ. Kee ko a ye ko kayitoo de, ŋa a dundi le, bari a maŋ paree foloo. A naata naa karoo fo a ye, karoo meŋ ŋa a loŋ ko kayitoo ɲanta ka finti wo le la. Yoo, saayiŋ biriŋ i futata wo waatoo to, wo karoo la waatoo to, i naata naa kee bali. Saayiŋ musoo naata ka a fo a baamaa ye ko, komi i ye kee ɲiŋ bali kayitoo la, musoo ɲiŋ baamaa, bari a be taama dulaa le, wo naata naa kee maakoyi pour fo i si looyaa taa pour a la kayitoo ɲiŋ na kuwo to. Bari hani saayiŋ kayitoo maŋ funti, bari niŋ a ye kee ɲininkaa kayitoo la kuwo la, kee buka kuma fo a ye, aduŋ kee duŋ faŋ buka kuma fo ate ye kayitoo la kuwo to. Niŋ musoo ɲiŋ duŋ ŋa kee ɲininkaa, kee buka kuma fo a ye kayitoo la kuwo to. A ko saayiŋ bari duŋ i ye sartoo meŋ landi, wo le mu, i ye surutoo meŋ landi, wo le mu sanji 3 ti, sanji 3 fele a timbata. Musoo ko a lafita saayiŋ ka sinfaa taa pour ka a kuŋ bondi futuwo ɲiŋ to. Bari a lafita janniŋ a be step taa la kuwo ɲiŋ to, pour a si ɲininkaaroo ke sariya ŋa muŋ ne fo ɲiŋ bundaa to. Seeko, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. طيب، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طيب، Seekuna Alhasan, a ka meŋ ɲininkaa masala kummaa baa le mu, meŋ be dendiŋ futuwo la karoo la, futuu ɲoomaa fuloo teema, meŋ keta kewo ti aniŋ musoo. Seek Hasan, futuwo la karoo la, sariyaŋo ye a daandi, futuwo baŋ, futuwo tanoo. Kiilaa ko, المسلمون على شروطهم. A ko musilimoolu de, niŋ i kambenta kuu la, wo mu sariyaŋo le ti, a be daa la de, i kambenta meŋ na, a ye taa wo la. إلا شرطا أحل حراما أو حرم حلالا. Niŋ a keta wo ti de, a ko fo sartoo meŋ ye a loŋ ko ate ye daandiroo ke feŋo le la meŋ haraamuyaata i la sarti kuwo kaŋ. A ye feŋo le daandi meŋ haraamuyaata, niŋ i sartita wo kaŋ sariyaŋo balanta a la. Wallanto i la sartoo kaŋ, a ye feŋo le bayi Ala ye meŋ haraamuya, a ye feŋo le daandi Ala ye meŋ haraamuyandi. A ye feŋo bayi, i la sartoo ye feŋo bayi Ala ye meŋ daandi, wallanto i la sartoo ye feŋo daandi Ala ye meŋ haraamuyandi. Niŋ a keta wo ti doroŋ, wo sartoo te taama la. Bari tuma la meŋ na musoo niŋ kewo, kewo be Tubaabuduu, a lafita musoo la, musoo ko a ye ko, nte be jaŋ kudiyaata, anduŋ niŋ n niŋ i futuuta fo i ye kayitoo soto, a naata a fo ko a maŋ a soto, bari i naata kambeŋ ɲiŋ na de, niŋ n futuuta sanji 3 n si sii noo, bari niŋ wo banta i maŋ naa, n be futuwo baŋ na le, n te tara la siiriŋ noo, n maŋ futuu. Niŋ i kambenta a la, wo maŋ ke feŋo ti sariyaŋo ye meŋ haraamuyandi. Tuma la meŋ na a futata sanji 3 to, kewo ɲiŋ a maŋ naa, musoo ɲiŋ si futuwo baŋ noo le. Anduŋ a si a baŋ ɲaameŋ, niŋ a tara safe feŋolu le be i bulu, mennu ye a loŋ, wa aleykum salaam, i ye feŋ ne safee, kambenta a la le, kumakaŋo le mu meŋ ye a loŋ a be safeeriŋ. Dennuŋ niŋ a ye a fo kewo ye, waatoo siita le, kewo ɲiŋ maŋ naa kaŋo cika kaadiya la, niŋ a be a faŋ koloŋ na, kewo ɲiŋ a la kaŋo kaŋ, wo kayitoo kaŋ, a be kolondiroo ke la wo le to, naafulu seyindi te ke la jee. Bari silaŋ ɲiŋ keta kambeŋo le ti, a si ke noo itolu moo fuloo teema, niŋ kewo balanta wo la, a ye a samba kaadi yaa, kewo balanta, a be a kuŋo bondi la, niŋ a ye a tara kewo ye naafuloo joo jee, a be naafuloo ɲiŋ, a be a seyindi la le, a be kulu, a be wo le ke la, wo le mu ka a faŋ koloŋ, junube maŋ tara a kaŋ. Ala la sariyaŋo la karoo la, kiilaa la kumakaŋo, a ko musu wo musu ye i koloŋ futuwo kono, baasa te meŋ na, arijana seeroo haraamuyaata a ma le. Bari baasa le be a la, aniŋ kambeŋo le keta a la, haaje koo te sii la. Sako a naata kumakaŋolu mennu fo Seekul Hasan, niŋ a tara a be wo le ɲaama, kewo ye naata fo silaŋ a niŋ musoo be janfariŋ ɲoo la, i maŋ tara ɲoo kaŋ, sila i maŋ sii foloo, sonkoo ka naa duŋ i teema, kambenbaliyaalu ka duŋ i teema, futuwo maŋ ke foloo i dammaalu teema. Meŋ kummaayaata, a ye futuwo bondi, i bee ye taa i la harijewo ɲini, ate fanaŋ si moo doo soto meŋ be ate batuŋ noo la, wo fanaŋ niŋ Ala ye a harijee, a si moo doo soto a niŋ meŋ be futuu la ɲoo ye. Tana wo tana te jee, bari niŋ a be a baŋ na, a si a samba kaadilu yaa, wolu le be kiitiyo ɲiŋ taa la, i si a baŋ noo. walla janniŋ a be taa wo to, bayiri janniŋ i taata kaadi kundaa, wo diyaamoo ka siiyaa foloo ke, i si kumoo taa yaafaa ate faŋo ye, mennu mu a la waliyolu ti, mennu marata a la futuwo kuuɲaa la, ka a yitandi i la ko ɲiŋ ne mu sartoo ti n teema, anduŋ a fele a siita, saayiŋ fele n be a ɲininkaa kaŋ. Niŋ a ye a tara a ka kumoo fo n ye, ŋa a soto le, bari silaŋ ŋa a soto, saayiŋ ne ŋa dookuwo dati, i si n soo noo fo ɲiŋ kari dantaŋ kono, niŋ ŋa n fendiŋ feefee, i si muruŋ noo naŋ, tana maŋ tara wo la. Wa qulu linnasi husna. Ala ye wo le fo, a ko ali kumakaŋ diimaa fo ɲoo ye, a naata kewo niŋ musoo la teemoo futuwo to, Ala ko wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ali maa ɲoo kaŋ baaraɲaa ɲimmaa, kewo ɲanta musoo baaraɲooyaa ɲimmaa la, musoo ye kewo baaraɲooyaa ɲimmaa. Fo Ala ye a fo ɲaameŋ, wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.